Honorable Sopoda, Honorable. Kaselehlie maing ko, mwohn aht pahn doula aht tungoal sakaradahn kaping oh wahu ong kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellime limpoak ong kitail. Wahniki lapalap keidi kan koaros me ket de pato rahnwet. Wahu tohrohr deke pahpa nohno, sounpadahk seri oh koaros me ket de pato nan tehnpas wet. Se pahn wadek wasa kis sang nan pwuken Genesis irelaud 37, iretikitik 14 lel 34. Iretikitik 14 re mahsanih, En Sosep eh pahpao eri limpoak kohwei oh kilang, ia iren riomw ko oh mahn akan, keieu pwurodo oh pekaikiong ie. Ohl emen ahpw tuhweng ie kohkohseli nan sahpw, eh ahpw idek reh, Dahme ke raparapahki? Sosep ahpw sapeng, I raparapahki riei ko. Ia wasa re kin apwahpwalih ie nait pelin mahn ko? Ohlo ahpw nda, Re ahpwtehn mwesel sang met. I uhwong ar inda me re pahn kohla duhda. Sosep eri douluhla raparapahki rie ko, e ahpw diarada duhda. Rie ko eri kilangada eh kohkohdo poahsoan irail, oh mwohn eh karakarahng irail re inoukihda reh en kenie. En Sohn oromano, kitail kemehla oh kesehdiong nan ehu pwoahr. Ruben ahpw nda, Kitail dehr kakehla, kitail kesehdiong nan ehu pwoahr. Eri ni Sohn eh lelehdi, ahpw keid wasa pirielo apwalihada sang Sosep nan pwoahro, oh iehtikihong rehi Ismael ko uwen mwohni 70, irail ahpw wahla Sosep isi. Re ahpw wahlahng ar pahpao oh padahkihong me mahn lowalo me men me kemehla. Pwopwoud en komwi paliwar. Kauno en ketin kapikada sapwellime mahsen. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan oh kaselehlie maing ko.